see klass 11 000, peaaegu 12 000 naist on kõige leidus. Ja õudel kõmul on olnud, et see on Robinsoni saate. Nüüd tehti minna, arvused kaalid, meiud ja naised. Esimene grupp, rinnanumbritega kui 5000 ajavõttude jooksjad. Teid oleme siis siin vahemikus nii 20 plus minutit, juba ka teiskord olukord tervitada ja ees oodata. Ja tõesti suurepärane pilt ja vaade, kui palju inimesi või mida suudab 14 aastane meie jooksuspordi nimel Luna Aleksandra Laagoda Ida-Virumaa, kes täna samuti kaartu tulnud on, mida suudab tema enda paremate konkurentside vastu aja peale jooksus ja võidu peale jooksus. Seda saate juba te kõik oma silmaga näha lähema 10 minuti pärast. Vaen sõda, sa ida pole, sa tuli ma jää.
relvaks hästi valitud laused, kus valed on ausad. Ja viimast rünnakut ma ootama jään. Ja tulle see arve, mis on meenutav. Ma põgenen kiirelt, sest teiad tarvastan siin. See see lõputus kaasas, üks kadunud kuul. Igatseb siin. Ma tundub veide, kui su mõttest aru saan. Ma jään meile, kui on tunnatu ma. Sest et päeva heid ja mõlema kuul. On segase loom, on segase loom. Kuuleb tebe ees, leidab just ameid. Lepitud reegid, nii rikkuvad. On segased lood, vaid kui...